Ghana miele klaloa? Ɖe nènye aboƒola si xɔ tso ƒe 10 va se ɖe ƒe 70a? Ɖe nènye vidzikpɔla si do dzesi bena ye vi ate ŋu aƒo abo abe Asamoah Gyan, Michael Essien, Stephen Appiah, Dede Ayew alo Richard Kingston enea? Nya nyui aɖe va na mi hee. George Ofori Abo Habɔbɔ Suku si wode ŋkɔ na be Goal Sporting Academy be yeakpe ɖe mia ŋu hena mia viwo ƒe aboƒoƒo ƒe drɔ̃ekukua nava me. Àte ŋu akpɔ suku sia le Avatime Biakpa eye mlɔƒe hã li. Suku sia hã gale Ɣlefi siwo katã le Ho West dukɔa me. Àgate ŋu akpɔ suku sia le Ahamanso kple Kratsi siwo le Oti dukɔa me. Nu yi ke ganyo wue nye be woŋlɔna ŋkɔ na sukuviawo katã le FIFA si nye xexea me katã ƒe abohabɔbɔa me. Woganana hehe le agbalẽsrɔ̃nyawo me. Mɔnukpɔkpɔ hã li bena viwò nayi eƒe nusɔsrɔ̃awo dzi le yevuwo de femaxee. Àte ŋu aƒo ka na wo le kaƒomɔdzesi yawo dzi: 0548 680 766 alo 0244 655 144. Goal Sporting Academy, wonyi le gagla. Go for gold. Goal Sporting Academy, strong man, go for gold. Welcome to George Ofori Sports Academy. That's GOSA Ghana TV. We are live here today in Avatime, in the Volta Region. Would want to talk to one Okachie Kokuvi from Avatime on our history in Biakpa. Okachie, medeku kita bila hao. Kokuvi. Stephen Kokuvi Obilie. Stephen Kokuvi Obilie. Medeku, nifo wɔdzi school nanɔ? Medzi school class 4, kana me, class 4. Kana me wɔ 1947. Well, mede bidi gbana pepe ɔ bidɛ lɔ ke wɔwu lɛ baliku dan nini kesa. Mede kuku ni boli wa dani dosi blɔ nini besuda. Oh. Lɔni kana me, bla kabe. Bɛkpɛ bɔlɛ kele ta ma. Ni ɔ Biakpa ma nɔ ke, bla kabe kpɛ bɔlɛ, bɛ ta ma ne trɔ bɔlɛ wa. Ɔ, lɔ ko ke ade duro ke, ke ti ta ya. Lo ke la ke ke ani. Mede ku he be dosi bɛ kpɛ ibɔlɛ ne se skite. Esi ase me. Mede ku e. Ede si lɔ ke, ezi ke se du, ezi ke se du. Okay. Mede kuku ikɔ bidɛ bidɛ ɔ ka wonu. Mede ku li bo woli wan ɛni blo dosɛ nini ikɔ lɛ ku bidɛ bidɛ ɔ sun. Kapa li ame de, bidɛ bidɛ kɔ lɛ nu si. Kiri gbe didi tɔ ni pa ke dame. Ɔ, lɔ ka do igbele. Mɛ ma do igbele ke, ke do ne be ke. E wa ne ke go ke, ke tere te. Mɛ ma kpɛ ko wa ke ke do ne. Ebere asɔ ke bi. Ebe do be di fe. Mɛ ma kpɛ wa ke ma ba lo aba ke. So yo ke ase. Baso. Okachie, mede ku nini be kukusi dudio ka pame. Be cheli be woli wan ɛni dosi blɔ nini nu lɔ. Ta ba le, be mɔ tɔ be, ya dukusi. Ya be si me ke ti ta ya be si. Ɛdi mɔ, ni sa ba ta nya ke, kukusi. Kɔ, ɛsɛ bali huya be. Ɛsɛ bali huya be. Eti ta ya ni te. Akponugu nɛnɛ, rɛ́ bali yo kisi aba, rɛ́ bali bu aba rɛ́ akpɛli gba nɛnɛ. Etsitsali ani te, ya tabitɛ kpɔlɛ kɛli gba nɛnɛ. Ya pɛ ɔntɔ ɔdzɛ, ɔza tiri gbende, ya ta rɛ́ tɔbdɔ na te okisi. Mɛrɛ kuku trɛ laba. Fan. Te gɛrɛ kuku siri gba nɛnɛ. Ewe te gble lɛ nɛ. Ɔrɛ ti ni eni anu. Ɔrɛ ti gble ni. Ti eni kpolo yɔ sa o. Ɔrɛ gba nyɛ ma ni ɔma ni si. Ɔrɛ gbegbe kɔrɛ tsabi siri. Ɔrɛ gbegbe kɔrɛ tsabi siri. Ofisɔlɔ rɛ ta gbegbe ta tsabi siri. Rɛ vuyɔ kɛrɛ. Ya ku Jesi, Jesi rɛ tsabi siri. Gbɛ ku. Ɔnɛ ni, kapalia. Ɔkɛ tsitsali ani te vuwe. Ɔdɔ Jesi ozɛ. Ɔrɛ ku ibu kɔkɔ ese sɔɛ, ɔta na kusu. Mɛdeku egloso kɛ tsitsali ani te ala vuwo wa zani. Yɛ kɛ saba ye. Ok. Ku trɛ laba. Ɔrɛ tɛ bole lɔ te. Ɔkɛ tsitsali ani te evuwe du ni ibu laba ole. Ɔta. Ɔta. Ni lɔ te. Ilele mɛlɔ te zeba ni masi. Ɛta duli boli ko. Kɔ ɛkɔli bo. Ɛkɔli ɛgbanu ɛdɔ ni. Ofisɔlɔ tsa lɔ lɛ. Ɛkɔ ɛtse nɔ ni. Ekusi wasi. Ɔkɛ tsitsali ani te. Evuwe du bo laba ole. Ɔva ɔta. Ɔ efesi agbele du okusi. Ok. Kɔ mɛdekuku ki egi okusitɔ etse lɛtsɛ ki dɛbi lɛ bi dɛbɛ. Okusi etse. Ɛta rɛ te viwe. Ekɔlɛ lɛ kuzɛ bitɛ. Lɛlɛ bi. Kuzɛ bitɛ ni te. Ya pɛ kuza be ni. Ɔta. Ɔza be mto tɛ, eye nɛ, eye dzraka. Taki okusi ɔlɔlɔ, ɔbɛ kuku okusi. Oya kana ɔla nɛ, ɔbɛ dza tule, ɔbɛ kuku. Izuku ni. Wow. Tani, no ka kai zeze o. Kana mɛ kɔ, iya kpɛ, ɛdɔ zeze fɛ kɔ. Zeze bɔnɔ ɛni, abla de, angra zra de, kɔ kuza koko de kɔ. Mɛdeku kɔ abla ŋwidisi ɔka tsitsi kinɛ, blɔ banu vɔ baya kui trawa blɛ, ban ɔba lɛ gi bɛ fɛs bɛ kpasi ebue la gi wɛ bi dɛna. Mɛ basi mɛ bi na. Wɛ basi mɛ bi na. Ok. Kɔ ba bi de bɛ kpasɛ, kilɛ gi wɔ fɛs ba kpasɛ bɛ. Ok. Ok. Kɔ egi nya fɛ, wɔ ma bla we, wɔ di kaka, an Mɛ bla ba, mɛ basɛ ku ya fa nɔ. Bia, bia ka nɛ ku de. Kɛ dama blɛ, ku bezan, bɛsrɛ mini kɛ damɛ. Gi egi ɔni ajɔ nyrɔma bla ko katsa wɛ wudi, ɔni bidɔmɛ nɔ nyrɔmɛ pege kɔ bezan bale zudu bidɔmɛ. Ni gbe dɔ lili wa la gi wa nɛ ni do ni libolɛ lɔ si. Ni bolɛ si ke ple pati sa ke ma nɛ. Bla ke ni te ple ke. Ni ma nɛ. Kana mɛ gɛra o le ze. O bi kɔnɔ nɔ dɔ nɔ. Ok. O trɔ nɔ nɔ mɛ. O bi kpɛ di tɔ, o zɛ kpɛ di a fɔ nɔ. Wa wɔ nɔ. Wow. Dabla ke ple kpa tete. Kɛ kese, la o le tete. Kɔ bi tɛ le ko zɔ kpɛ. Ah, kɔ ebue alɛ ikɔ elɛ gi bilɛ bi dɛ gi hegu wɔ le zurɔ ni ɛdɔmɛ nɔ nyrɔmɛ. Wa wɔlɔ. Ɔtɔ kɔ ta sɛ. Wow. Ɔtɔ kɔ. Ɔkpla ga kpekpe wɔ. Ɔtɔ kɔ. Wa sɛ, wa tu dɔ tu dɔ, wa kɔ ma nɔ mi. Kɔ, mɛdeku, wɔ basi banu va bɛ ya pete bi, bia tɛ ni bi dɛ. Bon, non, non, oui, mais te, ma za dɔ nɔ mi. Non, non, bi mɛ mi. Non, non, wa kɔ mɛ bi dɛ, bon, non. Agbere awa kɔ wa bi mo. Mɛdeku, liboli wote nini banɔ dadan, Nika namɛ diboli wotɛ ni bɛsu gubelɛ huan si slave trade e? Ika namɛ keja ma wɛ tɛ keja ni jɔ kpe. Ama kokoro ni. Keja wɛ jɛ ka sɛ hunya hunya keja. Hunya hunya. Koro keja ma keja ke zele jɛ dawana. Keja ma ke tere kpa te ta zele kɔni kubu eto e. Ebe ni ba wɛ zi keja wɛ wɛ kɛ da ni. Keja ni keja jɔ kpe ke zi. Lɛ esɛsɛ la ni, eku tata ni bu lɛ kesele. Ebe mɔ ni keja jɛ. Ka namɛ si wɛ ke jiba ni ma tɔ. Keja mɛ kusu ya pete, pete, pete. Jɔ kpe lɛ ye jɔ ni. Okay. Kɔ jɔ kpe bɛlɛ ji. Bɛlɛ ji ya. Oh, okay. Kɔ mɛ deku li nyi li ze nini keja la. Bɛlɛ hunya hunya. Hunya hunya. Oh, hunya, lese kidi tɔ, lese ku bubu tɔ ku lɛ. Lese bubu lɛ si. Ili edo, ili efe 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 edo. Ɔbɛ ti ke hunya hunya. Oh, it's all about it. Oh, okay. Kɔ mivi o, asi babia kpa be eze ɔma gbantɔ nini kedamɛ. Mɛ deku diboli wotɛ lɛ sun? Ani se, kedamɛ ma bete kulosu be eze. Babia kpa ba ke sa mɛ no kulosu. Kulosu. Mɛ wulɔ kedamɛ ma bete lɛ lɛ. Tɔŋwɛn mɛ, wa kaba. Ba be tu yɔ ni kedamɛ ma su. Bɛ trɛ. Ewulɔ ke bɛ trɛ, ewulɔ, fase ke sɔ jɛ tɔ se ŋwɛn. Ɔ jɛ tɔ se ŋwɛn. Gi bɛ sɛn oxui losu i. Ba bɛ yɔ. Bɛ yɔ oxui losu i. Bɛ mlɔ ka titi ayɔ ɛ. Ade sakɔ pe. Ni ewulɔ ke mla ga blɛ. Ewulɔ ke tɔ mla ga. Asara. Asara. Okay. Kedamɛ pete. Ema ti gulele. Woso ituse ti gulele, eze wa wala. Ituse. Ituse ti gulele. Wa jɛ pa ta ke guye. Dɔna na handa. Ke ba bɛ na ne ya mu na ba. Okay. Lɛ ituse le. Ani ke jɛ lɛ ke jɛ gbani ke dɔnɛ ke ke nu aya pɔɛ. Aya. Aya pɔ. Ke sɔnɔ nɔ pɔɛ. Aya. Ke sɔnɔ nɔ pɔ. Oh, aya pɔ. Lese si. Aya ge ɔpɔ. Aya ge ɔpɔ. Ɔnɔ nɔ pɔ. Yɛ kedamɛ ze su. Kini si kedamɛ kabu yɛ ba fɛ mɛ ka ba bla sɔ bu yɛ. Ɛni ze aya pɔ. Be ɔle ka le, ɔle ava, ɔlɔ kɔ kaka. Kɔ kaka. Ɛni si ya kaka. Impotent. Okay, omnipotent. Yɛ kedamɛ su, yɛ kedamɛ wɛ na. Onu kufu kpotu va. Onu kufu kpotu va. Ni o pasi kali ana su, ni kali ana. Yɛ kedamɛ mɛ ze, kali alɔ tɔnɔ, kali ali eda. Ebe na mutu kaka kɔ mi si kpɛ. Mi kpɛ, mi se si bɛ ga kiti ba ma. Kɔti mi sa wa bo, mi wa bo. Kɔ kpo lɔ be ze su. Kpo lɔ be ze su. That is what goes on there. Yo, mɛ deku kutrɛ la va. Mɛ deku e. Kɔ gi aya pɔ. Ɔnɛ nɔ pɔɛ. Lɛ yɛ bɛlɛ su. Lɛ. Su bi. Ebe tɔ kan da, ebe na agbɛti bi. Bana mi dia ma yɛ da. Ebe bɛ gbe gbe ni ahanda. Ebe ga ahanda, ebe bɛ gbe gbe lɛ. Kapa fɛ wɛ gbe. Ida ni ma kapa fɛ gbe gbe ama. Ebe gogo bɛ cross ni kuru. Ebe bɛ ma, bɛ jɛ tɛ gafe. Bɛ sɛ gafe bɛ bɛ ji bɛ. Ebe bɛ na agbɛti mi. Bɛ kapa tɔ sɛ, mia mia nɔ agbɛti yo mi. Mia mia yire agbɛti yo mi. Mia nɔ agbɛti mi ke ba. Mɛ deku ku, asi banatɔ be ze ni kanamɛ gi bilɛ huan basi Amakla. Bamakla. Bamakla wa. Aha, Bamakla wɛ, bani bayɛ, banɔ tole be ze. Bani bayɛ, ba be ze ya. Ɔ ma tɛ ba be yi pile ni ba dɔ. Ba dɔ ba. Oh, okay. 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 Kɔ medeku kɔlɛsɛsi wɔkunugugu gbe baya bɛ gali je nini bamaklɛ asu. Okay. Okay. Kɔ medeku mibi we lo, wɔli ready si heginya fɛ ɔnuvɔtɔ adɔmanɔmɛ aba si yapɛsi vasiɛ ikɔlɛ ebolɛ, wa vasiɛ? Medeku e. Wola vasiɛ la pepe. Okay. Okay. Merci. Ebe jo kusi e, ekpe gbalẹ mẹ. Eti sani ni ti ata yore si la. Ate si kulu. Ese we ọlẹ kulu bi. Kulu kake lu gọle eri eri si la. Wa bẹ kpẹ kpẹ ke kwa mẹ. Wa bẹ kpẹ jo kusi e si. Ka wa bẹ ta su ni ekpe. Bẹ ta zẹ ko kusi ata zẹ wọn. Bẹ ta zẹ gba mẹ. Kɔ hege, ɔnɔ ka gbe ka kɛgɛ nu ni kaka, ka kusi bɛ bisɛ si kaka, iba yi ya. Hege, ko sɔrɔ ɛbɛ, a bisɛ kpɛlɛ wɔ. Ko kusi lɛ wɔ de na sɔ a bisɛ ekɔlɔ ko wɛ, ya bisɛ wɔ ko. Ɔmɔ ke dan ma fɛlɛ ya ba ye. Wa na le a bete, ɔkɔma na le a, bagua le a, benugba le a, kuturuma na le a, batragba le a. Eke dan mɛ bɛ. Benugba. Eke dan mɛ bɛ zɛ ko ba si. Eke gagala. Eke mɛ si lɛ eke. Ba, Jɔkpe. Jɔkpe. Egbe pan ma re ze o. Kegbe pan. Egbe, Egbepi. Egbefi. Gbefi. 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 Okay. Bɛ ke dan mɛ zɛ kpekpe ne wa. Ba. Ebe sama no e jo man ma ke dan ma kaka. Banu gba gba gba. Ebe ke sama no. Ebe fa si jo. Ke dan ma, ani ke dan ma ete. Be igbe fɛ. Ke dan fɛ. Ke sa te be kpekpe ne wa pete ma no. Ke dan ya. Ke dan ma ne be igbe a se be kuli gba je. Ni zu kuli me ore. Ke dan na ni be ni gba be kuli gba je ne. Ete ne se. Ke dan ma pete be du aklana ni gini ya. Be du aklana. O aklana we de ni de ku. O be di ti se ke mo wan ma ta ko ni na ta ne. Okay. Ete ne se. Ke dan me. O ke dan ma be nu. Karaki wana ma pete gwa. Be se gwe ke lame. Lame ni se pete be nu be gwe. Asa tan ma be ta cho wa pete to wa. Abi anga wa pete ke lan. Te me se le bulu wa. Te me se ba kusi le ya to to ne. Awole ya. Ke dan ma le ji. Te me se le ke ni le. Ya fara ni ya le kpe ke ta. Ya pa ke le kpe ke o ka se asari. Ye zo ka se ya to. Su asari o ni pa ke o kusi ke dan. Medeku, nulɔ dɔni ni ba bia pa kɔtsinɔ nini o fie me nulɔ di be ye. Le wɔlɛ me ku de fa. Le wɔlɛ me. Wɔ be te yere kan ne me. Ku yore wɔ me nulɔ. Ku do chichi ngi si. Ni ku do me a fe wɔ ga a ti ko se. Kɔ ni nulɔ wa tɛ ni nulɔ trɛ ni be ko alo ni se. Ɔnu ka ka sa no ba ni so ko wa se bɔ ko ni ba to. O dam jo pe o ge kali lo de. O ge ge mi o lo se ati. O kali tu le o lo ti su. O de na o le. Ko se le pe so, ko trɛ ba ya ba ni ni ni. Ayawaya kana si. Wasa ayawaya kana si ko duki. Oh, okay. Okay. Kɔ egloso asi kuni tɔ, kuni kɔlɔ gi kufini lɛ asɔnɔ nɛ ɔ wɛn kɔ. Egloso ba wɛn kɔ. Jersey. Wɔ be te nɔnɔ ɛ kanɛ mɛ wɔ be te ni yo kufi. Oh, okay. Kɔ liwe kaka ma pɛsi mi trɛ gi ma ki ɔ ni ɛ ki bɔ ɛ kɔ ni akɔ mɛ tinɔ ni mi nu lɔ mi di nu la. Oh, okay. Okay. Kɔ li bue tɔ li lɛ gi wɔ pɛsi wu kɔ pɔni ki blɔ kunu gugu gi abla. Mɛɖe ku mi bu o, li bo lɛ ya. Oku losu yɛn gi di ze babia kpa ɔmanɔ mɛ ni ya avatima na bɛ ba. Kpɛlɛ bɛ sɛ ke, bɛ sɛ ma sɛ. Bɛ ba su, ya bɛ na ku losu kele bulu. Okay. Bɛ sa sɛ wala wala sɛ. Bɛ sɛ kele pa ka titi. Ɔka titi, ɔfɛ sɛ wala wala sa bɛ. Tilɛ tito, edi ɔgbala de sɛ ni. Kɔ ni be li ze ha bleke bɛ wɔ ya. Bɛ ze bɛ wɔ ya. Bɛ igba ba pete bɛ kla ni bole. Ojula ni mɛ. Idan ma se ya te ba. Ojula na ke dana si bia te wa. Lɛ ojula na ma so, lɛ kite wa bia zo su ni bolo ke dana. Lɛ ni gba wa be te ni wa na wa lɛ klan lɛ. Lɛ lɛ nya sa bia te bolo ke dana ma buya. Ojula ni mɛ be te si bolo ke dana ma. Oh, okay. Lo so wa ba ni mɛ yɛ. Ebe sɛ wa zo lɛ. Ya mi zo fia ni mɛ yɔ lɛ, mi zo bɔ kulu ni. Ya mi zo fia ni ma lɛ sɛ bɔ kulu ni ya. Ɛ gba yɛ ma ni ze di tɛ. Ɛ be fu ma ni mɛ trɛ ni. Fu ni. Ɛ tɔ ya ni mɛ trɛ ni. Ni wo di asa di wa lɛ trɛ kɔ pe ni. Ɛ sɔ ze ze ba. Nta ma ba no kɔ wa ze ze ba ya gba le. Ɛ sɔ ze ba sa gba da na. Ze ze. Ze ze ba gba le. Ɛ ba bia kpa ma kɔ be ya ba lɛ. Lɛ bɛ wɔ yɛ. Ɛ nu. Ani ba bia kpa lɛ zɛ kpa ya. Ogogogɛ lɛ zɛ kpa ya. Ekɔlɔ? Ogogogɛ. Ogogogɛ. Ntɛ lɛ zɛ kpa ya. Lɛ o ta sɔ ma na ya mɛ. Ta sɔ ma se do ne ba do ya mɛ. Ta sɛ si o ne wɔ be du ibi ya lɛ. Kpɛ, tɛ. Ano ta de. Iwe ze ze ze. Be te ɛ li lo ze ase mɔ bia kpɛ ka ta. Ɛ lɔ be ze ate bia lɛ kpɛ. Ɛ li mi ze sɔ bia. Okay. Ɔka tse mɛɖe ku li bo wuli wo te li bo tɔ nini CPP, ablɔɖe CPP, li bo tɔ so. Li bo sisa mi kaka ko bo te. Blɔ ke dan mai. Ka pe dia pete, pete mɛ si atre bi. Olu pole de, olu ko te. Oso, ya Nkrumah amani CPP. Kule ko tere. Oso, Togo ani ma pete fɛrɛ du ɔra. Lɔ Togo ya dɔni bɔ ɛmɛ. Dɔni bɔku. Tete yɔ dani fɛrɛ pete. Togo ta go ta Togo na nyɛ. Kpɔmɔ fɛ dɔ bɔku ke ga yɛ. Do la tɛ. Do ka ke to. Kolo Germany anga ba to ani Togo na nyɛ. Ewa na ma lɛ Germany mɛ lɛ blɔ mɛ. Lɛ blɔ kuni atra do ta Togo na nyɛ. Lɛ Nkrumah se lɛ. Lɔ pete ku gawa tɔ, lɔ pete ku di Ghana mɛ, ɛ fɛnɛ fo ba zɛ. Ɛ ni ze CPP, ani ablɔɖe. CPP ablɔɖe, freedom. Ani si ablɔɖe pete li bo titi lɛ be do kpɛ. Bɛlɛ. Oh, okay. Okay. Ete ni ze. Okay. Ɔbla wa kɛ bɛ ko ba tɛlɛ, lɔ pe ze ablɔɖe na ma. Okay. Kɛ be atɛlɛ, ba ze CPP anu. Okay. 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 Li polo lɔ mi jini wo tini ke dada jɛ. Ni slave trade ye mɛ. Pi nu si bɛlɛ kɔ bana tɔ tinɔ nini tɔnwiɛ. Kɔ wo te li bo tɔ nini li bo lɛ lɔ mɛ. Anga mɛ kaka lɛ te tɔnwiɛ. Kɔ te li bo tɔ ke dame, ŋwe kele we do ku zo de. Te wo nɔ, wo tɔ ko wo de dame, ate we zuru we kpɛ ba nu nu bi. Te fa ti we ko. Kɔ tɔnwiɛ be lɛ hwan li tile kɔ. Wa be te yo. Mɛɖe ku eglo so tɔnwiɛ be lɛ hwan li tile ki ba na. Ke dame ma be du wa na ma lɔ ko ni wo. O te be ya ya ko wa be tu ku se ko. Oh, okay. Oh, I see. I see. Kɔ ebɛ tsi nɔ, eba nɔ be zegi. Babɛ la yo. Okay. Ɔka tsi mɛɖe ku babia kpa ma nɔ mɛ asi kefukwatɔ ka lɛ gidi lɛ hwan asi nukunu kefukpo. Nini kevie mɛ nini babia kpa. Kɔ mɛɖe ku li bo yi wo te bɛ su wa ɛnu do su blɔ dai. Kali kupɔ mɛ nɔ. Kali kupɔ mɛ ya be ko. Oh, okay. Kilɛ gi? Kilɛ kefukpa kɛ bi tɛ ka kpasi lɛ ɔnɔ nɔ te? Kɔ Oh, okay. Kɔ bana bilɛ jɛ, bilɛ di, kilɛ gi kefukpa he kalɛ. Oh, kɔ mɛɖe ku ɔ jilo di? Eo, anabla lo. Anabla. Nulɔ ɔle gblele gblele dai. Dangerous. Ah, oh, okay. Okay. Kefukpa kalɛ. Kefukpa lɛ, nutunu piɔ tini kanu. Oh, lɔ nɔ nɔ te kun kilɛ gi kefukpa keze kɛ ba lɔ. Oh. Kɔ ɔn ta dra kefukpa nu di? Eo. Ipɛlɛ bɛ mɔ kɛ. Kɔ e ba de se lɛ dra ke di. Lɛ mɛ nu tsɛ si ijeni lɛ dɔ tsɛ pɔ si ijeni otuku nini. Kɔ ma baluwe tɔtɔ. Ni kue. Bana lɛ. Oh, okay. Kɔ bɛ, bɛ. Oh, okay. Mɛ nu tsɛ si ni klantɔ lilɛ gi lɛ tsɛ si baya. Baya li klan nɛ. Bi wula yɛ bi. Oh. I see. Oh, okay. Kɔ nulɔ tsɛ ikɔ ilɛ gi bilɛ bi tɛ nini. Ebɛ wa kunu nɛ lɛ te tule. Okay. Okay. My name is Antonia Krapa Asare, live from Gosa Ghana TV, George Ofori Sports Academy TV. I'm here in Avatime, learning about our history in Avatime with Okachie Kokuvi in Biakpa. Thank you. Ghana miɛlɛ klaloa? Ɖe nènye aboƒola si xɔ tso ƒe 10 va se ɖe ƒe 70a? Ɖe nènye vidzikpɔla si do dzesi bena ye vi ate ŋu aƒo abo abe Asamoah Gyan, Michael Essien, Stephen Appiah, Dede Ayew alo Richard Kingston enea? Nya nyui aɖe va na mi hee. George Ofori Abo Habɔbɔ Suku si wode ŋkɔ na be Goal Sporting Academy be yeakpe ɖe mia ŋu hena mia viwo ƒe aboƒoƒo ƒe drɔ̃ekukua nava me. Ate ŋu akpɔ suku sia le Avatime Biakpa eye Mlɔƒe hã li. Suku sia hã gale Ɣlefi siwo katã le Ho West dukɔa me. Agate ŋu akpɔ suku sia le Ahamanso kple Kratsi siwo le Oti dukɔa me. Nu yi ke ganyo wue nye be woŋlɔna ŋkɔ na sukuviawo katã le FIFA si nye xexea me katã ƒe abohabɔbɔa me. Woganana hehe le agbalẽsrɔ̃nyawo me. Mɔnukpɔkpɔ hã le bena viwò nayi eƒe nusɔsrɔ̃awo dzi le yevuwo de femaxee. Ate ŋu aƒo ka na wo le kaƒomɔdzesi yawo dzi: 0548 680 766 alo 0244 655 144. Goal Sporting Academy, wonyi le gagla. Go for gold. Goal Sporting Academy, strong man, go for gold.